Que tal? Benvidos á terceira edición da Gala do Deporte da Coruña e da súa comarca. Benvidos os que estades aquí neste Centro Sociocultural Ágora, benvidos deportistas, benvida alcaldesa Inés Rey, benvida concelleira de Deportes Mónica Martínez, e benvidos a todos os que están na súa casa véndonos a través do streaming, do Facebook de La Opinión. O primeiro que temos que facer é agradecer a comprensión de todos todas vós. Erades moitos os que queríades estar hoxe aquí, pero as circunstancias especiais que estamos a vivir obrigan a que fagamos un exercicio de responsabilidade seguindo ao pé da letra as indicacións das autoridades sanitarias e incluso indo un pouquiño máis alá do que se nos pediu. O aforo está limitado únicamente a finalistas e gañadores e as autoridades requeridas. O uso de máscara é obligatorio en todo momento. E desto non se exceptuou ni siquera o presentador, que vai estar pelexando durante toda a gala coa máscara. E por iso pido xa disculpas por anticipado. Temos xeles desinfectantes na entrada e no escenario. Cada unha das persoas está sentada gardando unha distancia de seguridade e, ademais, temos que pedir aos finalistas, aos gañadores, a todos os que suban ao escenario, que o fagan polos pasillos centrais. A gala vai ser un pouco máis sobria que a de outras ocasións, non vai haber actuacións, pero é certo que estamos a vivir un momento delicado. Esta é unha gala do deporte, o deporte é superación, o deporte é superar obstáculos, e polo tanto o deporte tiña que estar hoxe aquí, superando este obstáculo que supón a pandemia, e polo tanto a gala quere escenificar en certo modo que somos capaces de competir, de superar esta crise, esta pandemia, e de poder homenaxear hoxe aquí nesta gala a todo o deporte coruñés e todo o deporte da comarca. O deporte coruñés volveu a facer unha demostración de poderío no ano 2019. Esta tarde imos ver unha gran parte deles. Hai campeóns do mundo, hai campeóns de Europa, hai campeonas de Liga, hai ascensos históricos. Temos múltiples medallas internacionais e nacionais en todas as categorías. O nivel foi tan alto que os finalistas só podían ser tres. E quedaron fóra grandes deportistas que hoxe tamén podían estar aquí, como é o caso de Lucía Gómez, campeona de Europa de fútbol sala, ou a atleta Paula Iglesias, o ciclista Dani López Parada, o regatista Miguel Fernández Vasco ou o xogador de pádel Martín Piñeiro. Para todos eles, o noso aplauso. Hai 30 finalistas. Esta tarde coñeceremos os gañadores de cada categoría, pero para nós xa gañaron todos. Recordamos que o xurado estivo presidido por Mónica Martínez, a concelleira de Deportes, e Alfonso Hermida, o director da área de Deportes, actuou como secretario. Os representantes dos deportistas foron Andrés Díaz, Estefanía Hernández, José Manuel Sánchez e Lis Franco. E da Corporación Municipal asistiron José Manuel Lage, do PSOE, Roberto García, do Partido Popular, Claudia Delso, da Marea, e Francisco Jorquera, do BNG. Por parte da prensa, votaron Sara Gallego, de Intereconomía, Meri Varela, de La Opinión, e quen vos fala, Fran Hermida, de Radio Coruña, Cadena SER. Seguimos pelexando coa máscara. Isto vai ser unha historia de superación tamén hoxe. Empezamos cos premios de designación directa do xurado. Pídolle que suban aquí ao escenario a Marcos Mosquera, subdirector de La Opinión, e Estefanía Hernández, unha das mellores taekwondistas galegas da historia. O premio especial dos lectores é para Carmen Sánchez. A xabalinista foi subcampeona de España absoluta en 2019 e foi a máis votada na páxina web de La Opinión. Recolle o premio no seu nome o seu adestrador Necho Fernández. Carmen, que non puido estar hoxe aquí, mándanos esta mensaxe no vídeo. Muchas gracias a todos los lectores de La Opinión por votarme. La verdad que estoy muy agradecida. La temporada 2019, bueno, ha sido un aire fresco para mí porque hacía 8 años que no subía a un podio en el Nacional. Todo eso ha sido gracias a Necho Fernández, mi entrenador. No quiero pasar la oportunidad de darle las gracias una vez más. Y aprovecho este reconocimiento porque la verdad que los atletas sin nuestros entrenadores no seríamos nadie y parte del mérito es de ellos, que están día a día apoyándonos. Dicho esto, quiero agradecer también a La Opinión por la iniciativa, porque me parece una iniciativa muy guay que acerca a la gente, los deportistas y entrenadores de la ciudad. Así que muchísimas gracias a todos. Dar la enhorabuena también a todos los nominados y mucha suerte hoy. Yo no he podido estar aquí por motivos laborales, así que bueno, os mando como representante a mi entrenador. Y nada, dicho esto, quiero agradecer al Servicio Municipal de Deportes porque la verdad que se está portando súper bien conmigo. Me ha facilitado un montón de sitios para poder entrenar, el frontón, el gimnasio, y estoy muy contenta. Y sobre todo también estoy muy contenta porque hayan intentado mediar con la Universidad de Coruña, que es bueno, la propietaria en este momento de las pistas de atletismo, de las únicas pistas de atletismo que tiene la ciudad. Y bueno, yo llevo sin tocar una jabalina meses desde el Campeonato de España. No tengo un sitio donde lanzar en la ciudad, la única pista que hay es la del Viña. Y aprovecho también la ocasión para, una vez más, pedirle a Marta Bobo poder reunirme con ella y tener una entrevista personal con ella, mostrarle cuál es la situación, cuál es mi situación personal y que lo escuche de mi boca, porque yo sé que se dice por ahí que soy conflictiva o cosas así. Yo entiendo que cuando se dicen verdades molesten, pero la realidad es que yo no tengo un sitio donde lanzar y que esa pista de atletismo se está utilizando para muchísimas cosas, pero se está explícitamente prohibido lanzar en ella. Entonces, Marta Bobo, tú que has sido deportista, dame la oportunidad de entrevistarnos y déjame por lo menos expresarte cuál es mi situación. Ya lo he hecho con Inés Rey, nuestra alcaldesa, ya lo he hecho con Mónica Martínez, me han escuchado y me han tendido la mano. ¿Por qué no me das la oportunidad? Simplemente, y tras decir esto, muchísimas gracias a La Opinión por esta oportunidad y muchísimas gracias a todos los lectores que me habéis apoyado. Un saludo. Carmen Sánchez, gañadora deste premio especial dos lectores, recolle o premio, como dicíamos, o seu adestrador Necho Fernández. Buenas tardes a todos. Bueno, yo realmente no soy el premiado, solo vengo a representarla, pero bueno, teniendo un auditorio como este, pocas veces se tiene en la que te puedas hablar y sobre todo en el que te puedan escuchar. Antes de nada, felicitar a todos los nominados, igual que ha hecho Menchu, a todos los nominados, a los premiados, mucha suerte a los que todavía no sabéis si estáis premiados. Agradecer a La Opinión al Concello de A Coruña por el esfuerzo realizado para la organización de esta gala y, en definitiva, a todos los que de alguna manera trabajan a diario para que el deporte coruñés permanezca muy vivo. Felicidades a todos. Ahora quiero echar la vista unos años atrás, hasta mediada la década de los 90, cuando con la retirada de las pistas municipales de Riazor, el atletismo coruñés recibió una histórica patada en el trasero. 25 años después, nuestro atletismo tiene buen pulso, pero clubes y atletas de esta ciudad continúan reclamando su espacio en unas pistas universitarias del Viña que con un convenio de uso deficitario no llegan a cubrir la creciente demanda de este deporte en la ciudad, limitando al extremo sus horarios, materiales y espacios. Tanto es así que en esta, la única instalación atlética de la ciudad, se excluyen caprichosamente los entrenamientos para las disciplinas de lanzamientos, imposibilitando el desarrollo de esta práctica para los clubes, atletas y jóvenes coruñeses, incluida Carmen Sánchez, la mejor atleta del momento en la ciudad. El pasado fin de semana, y con esto ya concluyo, leí un tuit de un compañero entrenador de atletismo que decía: Esta tarde he visto a dos jóvenes saliendo de un supermercado con una botella de alcohol de alta graduación. Y poco después me he encontrado con otros dos saltando la valla de una instalación deportiva para poder entrenar. Cuando lo primero es más fácil que lo segundo, algo estamos haciendo mal con nuestra sociedad. Muchas gracias. Bueno, imos co premio á deportividade. O premio á deportividade é para Félix Criado. Félix Criado é un alpinista coruñés que participou na expedición de Alex Txikon que ía ascender o K2 en inverno. No medio desa expedición tiveron que parar os seus plans e participar nun rescate no Nanga Parbat do italiano Daniele Nardi e do inglés Tom Ballard. Deixaron ese intento de ser os primeiros en ascender o K2 en inverno e participaron nesas labores de busca dos corpos para dar resposta ás familias dos seus amigos e dos seus compañeiros. Por eso merece este premio Félix Criado. Bueno, estános tocando adaptarnos ao que son as galas en época de pandemia, de que non che entreguen o premio, sino que che teñan que sinalar cal é, estas fotos así un pouco estranas, non? Que os que sodes futboleiros vedes estas fotos e enseguida dicides hai que xuntar na barreira, hai que xuntarse. No, non hai que xuntarse, ten que correr o aire polo medio, eh? Imos co premio Deporte Solidario, que é desta volta para o 5 Coruña. O xurado valorou a súa continua implicación coas causas sociais durante todo o ano coa idea de que o deporte ten que ser, como non, un transmisor de valores. Recolle Sergio Blanco Mera, membro da Xunta Directiva do 5 Coruña. Bueno, muy buenas tardes a todos. En primer lugar, quería agradecer a La Opinión organizar este evento que da esta visibilidad a todo el deporte coruñés, sobre todo a los deportes no, pues digamos, más minoritarios, que no salimos tanto en los medios o no somos tan reconocidos. Y esto lo que favorece es que la gente nos conozca más y se sume más gente a la práctica de nuestros deportes. En segundo lugar, quería dedicarle este premio a toda la gente que forma parte de nuestro club, tanto jugadores, técnicos, socios, miembros de la directiva. En este caso en especial tengo que dedicárselo a mis compañeros de directiva Óscar Medín y Pachi Fernández, porque siempre que se nos surge una idea o nos da una corazonada para hacer un acto en el que querer ayudar a alguien, ellos siempre son los primeros que nos ponemos manos a la obra e intentamos llevarlo a cabo. Como bien decía María Varela en su artículo del sábado, este premio, aunque reconoce la trayectoria del 2019, nuestros actos sociales y solidarios no son algo pasajero de una sola temporada, sino que desde el 2012, en que nacimos como club, creímos que nuestro club debía de ser un vehículo para transmitir valores a los demás e intentar ayudar con pequeños actos, si cabe. Nuestro gran acto anual es en Navidad, con nuestra jornada solidaria en favor de Cáritas en la recogida de alimentos y juguetes, pero a lo largo del año siempre intentamos utilizar como medio nuestros eventos, tanto partidos, torneos y demás, para promocionar diferentes ONGs o entidades que necesiten ayuda. Y siempre que se nos lo solicita, ahí estamos para ayudarles. Este premio, como bien comentaba antes a varios miembros del jurado, viene a reconocer esa labor y a reforzar ese trabajo que toda esta gente de forma voluntaria nos ayuda a llevar a cabo y que cada año, pues, se suma más gente a ello. Por ello, agradeceros a todos que hayáis pensado en nosotros por este hecho y nada más. Mucha suerte a todos los premiados, enhorabuena a todos porque estar aquí ya es un gran premio para todos y espero que sigámonos viendo durante más años. Gracias a todos. Imos co premio á traxectoria que recae este ano en Raimundo Fernández e Ángeles Barreiro. Raimundo é o adestrador da Escola de Lanzamentos da Coruña, é unha referencia da que saíron os mellores especialistas nacionais nos anos 90 e siguen saindo grandes deportistas. Ángeles foi a primeira muller olímpica da cidade e o seu récord de España de lanzamento de disco estivo vixente 21 anos. Recollen este premio Raimundo Fernández e Ángeles Barreiro. Bueno, voy a tomar un poquito la palabra en nombre de los dos. Primero decir que en algunas facetas de la vida, temas altruistas o de caridad, pues no es necesario que se sepa la autoría del hecho. Pero en otras facetas de la vida, entre los cuales está el deporte, tan importante como hacer las cosas es que se sepan que se han hecho. Por eso tengo que agradecer esta iniciativa de La Opinión que retome aquellas extraordinarias galas que se hacían en los años de los 90, aquellas cenas galas que se hacían en el Palacio de los Deportes, aquellas enormes fiestas donde se ponía en conocimiento y reconocimiento a los atletas destacados de la ciudad. Entonces, repito, agradezco mucho a La Opinión que retome esta iniciativa. Sabemos que por este año, con las circunstancias que hay, esto no puede tener quizá la solemnidad y la brillantez que tenía en otras ocasiones, pero es un inicio, es un primer paso de pasos que seguramente daréis en el futuro. No puedo dejar de decir algunas palabras reforzando lo que aquí hace unos instantes ha dicho mi hijo Necho, y es que tengo que pedirle a la ciudad, al ayuntamiento, que por favor salde de una vez por todas la deuda que tiene esta ciudad con el atletismo coruñés. Muchas gracias. Antes de seguir cos premios, como neste 2020 pasaron tantas cousas, imos facer lembranza do que foi o deporte coruñés no ano 2019, que é o que estamos premiando hoxe. 2019, verdade? Cando non se nos pasaba pola cabeza o que se nos podía vir enriba, cando non existían as máscaras, nin as competicións eran virtuais, nin falábamos por Zoom, nin nada polo estilo. Bueno, pois imos lembrar aquel 2019, aquel ano que iba a ser, pois, a antesala dos Xogos Olímpicos de Tokio 2020. Este é ese resumo. Eu non sei se vos pasa a vos, pero eu vexo fotos de xente arremuiñada sen máscara como que me poño nervioso, pero claro, daquela era posible, non? Entón daste conta e xa eche un sorriso de cando podíamos facer todo aquelo. Bueno, seguro que en 2021 voltarán todas esas sensacións e poderemos volver a estar pois, con esa felicidade que víamos aí nesas fotografías. Pídolle que suban ao escenario a Mónica Martínez, concelleira de Deportes do Concello da Coruña, e Juan Carlos da Silva, o subdirector xeral en Galicia de Prensa Ibérica, grupo ao que pertence La Opinión. Sí, aí atrás. Imos a entregar o premio á mellor competición da Coruña e a súa comarca en 2019. Os finalistas á mellor competición de Coruña e comarca nese ano son o Campeonato de España de Triatlón, que se celebrou en Coruña os días 28 e 29 de setembro do ano 2019, cun gran éxito de organización e participación. Sube Marta Barbeito, responsable de Muller e Triatlón da Federación Galega de Triatlón. Finalista tamén o Gran Premio Os Cantós de Marcha, como cada ano unha referencia mundial nesta especialidade. Sube Isidoro Hornillos, presidente da Federación Galega de Atletismo. Outro finalista, o torneo internacional Compañía de María de hóckey sobre patins, o torneo por excelencia para a base e que reúne na cidade a nenos e nenas de toda Europa. Sube Kiko Alabart, presidente da sección de hóckey do clube. E o gañador a mellor competición da Coruña e a súa comarca en 2019 é o Campeonato de España de Triatlón e Paratriatlón. Recolle o premio Marta Barbeito. Buenas tardes. En primer lugar, quería disculpar la no asistencia del presidente de la Federación, ya que debido a las restricciones sanitarias no se puede encontrar hoy aquí con nosotros. Y ahora quería dar también las gracias tanto a La Opinión como a las personas que han hecho posible la realización de esta gala, tanto la posibilidad de estar aquí como de resultar premiados. Para nosotros como federación este campeonato supuso un antes y un después, porque no solo en él se trataba de temas tan importantes como la igualdad en el deporte, donde desde nuestros inicios se ha dado la misma importancia tanto al hombre como a la mujer, sino que fue el primer campeonato donde se trabajó la sostenibilidad de un evento deportivo y ha dado pie a que hoy en día todos nuestros campeonatos lleven una bandera verde de sostenibilidad y buen trato con el medio ambiente. Además, como deportista tuve la oportunidad de poder participar en él y he de decir que me supuso un gran orgullo poder nadar en las aguas del puerto, recorrer en bicicleta los cantones de la ciudad y pasar por la Plaza de María Pita en cada vuelta. Se te ponían los pelos de gallina. Y por último, correr, ¿no? en los cantones con la ciudad y toda la gente del entorno, animando y aplaudiendo. Entonces, sin más, agradecer este premio y llamar a que el deporte sea la solución a la situación que estamos viviendo y dar pie a que se puedan seguir celebrando eventos, no solo deportivos, sino también eventos que sean seguros. Sin más, muchas gracias. Imos con outro galardón. Evidentemente non hai competición se non hai árbitros, se non hai xuíces. E por iso imos cos finalistas ao mellor árbitro ou xuiz da Coruña e a súa comarca no ano 2019. Os finalistas son Carlos Cortés, o árbitro coruñés de nivel internacional, acadou en 2019 os 500 partidos na ACB. Precisamente Carlos está hoxe en Bélxica para arbitrar un partido de Eurocup. Sube a súa parella Ana María Amigo. Dolores Rojas, a xuiza coruñesa é unha referencia mundial na marcha. Estivo, unha vez máis, no Mundial e ía estar tamén o pasado verán nos Xogos Olímpicos de Tokio. E a terna de finalistas a completa Elena Sánchez. A xuiza coruñesa formou parte do colectivo arbitral no Campeonato do Mundo de Natación que en 2019 se celebrou na localidade coreana de Gwangju. E o gañador, gañadora, a mellor árbitro ou xuiz da Coruña e a súa comarca en 2019 é Dolores Rojas. Hola, buenas tardes a todos. Esta es la tercera edición de la Gala de Deporte de la Opinión y ya llevo 3 años, con lo cual soy una asidua en esto. Vengo todas, pero bueno, la tercera fue la vencida. He hecho en falta aquí arriba a Alfonso, que es el que ha presentado las galas anteriores. Esta vez no me lo has podido entregar. Pero bueno, espero poder continuar subiendo aquí. Le doy la enhorabuena a los que me compartían conmigo la nominación. Y bueno, tenía que haber estado este año en los Juegos Olímpicos, espero estar el año que viene y espero que volváis a contar conmigo otra vez en la terna. Y eso significará que se vuelva a hacer esta gala, que es desde luego fantástica y una iniciativa estupenda. Muchas gracias a la Opinión, al Ayuntamiento de La Coruña, a la alcaldesa y a todos. Muchas gracias. Bueno, pois magnífico tamén, como non, o nivel de xuices, xuizas e árbitros, árbitras. Imos cos finalistas a mellor clube da Coruña e a súa comarca no ano 2019. Son o Clube Halterofilia Coruña, campeón da Copa do Rei, gañador dos títulos nacionais feminino sub-17 e masculino sub-15. Sube Francisco García, presidente do clube. O Clube Olímpico de Mandeo, de Remo. O seu equipo xuvenil foi campeón de España e clasificou a 4 deportistas para a selección española. Unha delas, Iria Jarama, para o Mundial Júnior. Sube María del Carmen Mesías, presidenta do clube. E o Judo Club Coruña, 45 anos de judo na cidade e con máis de 50 campións de España e un deportista olímpico na súa historia. Sube María Nieves Vales, secretaria do clube. Pois con emoción imos desvelar quen leva este premio, quen é o gañador, a mellor clube da Coruña e a súa comarca en 2019. E non é outro que o Clube Halterofilia Coruña. É para min unha honra e orgullo recoller este premio en representación de todo o Club Halterofilia Coruña. Este recoñecemento é para os principais protagonistas deste clube, os nosos deportistas, que tras este ano tan complicado a causa da pandemia, este galardón daralles máis forza para seguir esforzándose e traballando máis duro día a día. Mención especial merece o gran artífice de situar a este humilde club no máis alto nivel, Ferenc Szabo Tatar. Por derradeiro, pero non menos importante, é dar as grazas ao xurado desta gala pola súa votación, ao excelentísimo Concello da Coruña, ao Xornal da Opinión e aos nosos patrocinadores, que sen eles isto non sería posible. Moitas grazas. Complicado, o dos premios, porque a verdade é que, como dicíamos no comezo da gala, houbo un nivel tremendo, eh? En moitas ocasións, bueno, pois houbo que deliberar e casi casi acudir a foto finish. Imos cos finalistas, a mellor equipo da Coruña e a súa comarca no 2019, e son o Clube Acordes de Oleiros, de Ximnasia Estética, o equipo júnior é unha referencia nacional. Colgou a medalla de bronce no Mundial por Países e o ouro na Copa de España. Suben Abril López e Violeta Martínez, que son dúas das súas ximnastas. O Crat de rugby, campeón de Liga, subcampeón da Copa Ibérica e da Copa da Raíña de Seven. Sube Pedro López Sors, presidente do clube. E o Deportivo Abanca, brilante ascenso á Liga Iberdrola e o primeiro equipo coruñés na máxima categoría dende o célebre Carbo. Sube Federico García Poncet, membro do Consello de Administración do Real Clube Deportivo. E o gañador a mellor equipo da Coruña e a súa comarca en 2019 é o CRAT, Clube de Rugby Arquitectura Técnica Coruña. Lo primero, muchas gracias por este premio. Es un reconocimiento al trabajo que llevamos haciendo durante 40 años en esta ciudad y que creo que, bueno, es una recompensa y una visibilidad que se nos da al deporte minoritario y que se agradece mucho a La Opinión y al Ayuntamiento de La Coruña. Y, bueno, dar las gracias sobre todo al Servicio Municipal de Deportes, pues porque por su cercanía, por estar siempre presentes y por ayudarnos en todo lo que se puede. Y ahora nos queda simplemente un pequeño pasito, que es tener que vamos todos a pedir aquí el campo de rugby que llevamos 12 años peleando por él y que esperamos que esté lo antes posible. Muchas gracias. Un forte aplauso para os finalistas. Estamos aproveitando de paso tamén para facer a carta aos Reis Magos, eh? Imos tomando nota. Bueno, imos cos finalistas a mellor adestrador, adestradora da Coruña e a súa comarca no 2019. E son Elena Roca. Elena é adestradora do CRAT, que se proclamou campeón de Liga e subcampeón na modalidade de Seven, ademais de subcampeón da Copa Ibérica. Javi Sieira é o adestrador do Natural Sport Sada de Taekwondo e da selección galega. Clasificou a 5 deportistas para o equipo nacional. E José Carlos Tuñas, adestrador do Coruña Comarca e dos atletas internacionais Mauro Triana e Elian Numa. Este premio de mellor adestrador da Coruña e a súa comarca en 2019 é un premio para unha adestradora, Elena Roca. Hola, boas noites. Bueno, noraboa a todos que estades aquí, compañeiros, para vos tamén. Non teño nada preparado, eh? O sea, esto... Nada, gracias, Concello. Eu como Pedro queremos campo, eu levo xa 25 anos no rugby, primeiro como xogadora, sufrindo desde o barro, e agora pois, seguimos intentando a base de aparecer, non? De este estilo de cosas son moi de agradecer, gracias la opinión, gracias Concello por darnos tamén esta visibilidade. Queremos máis, non só Reyes, todo o ano. Vale, bueno, eu creo que aparte que nos representa a nós de, bueno, de ser entrenadores, eu creo que ahora é me parece super responsable esta figura, non? Sobre todo ahora máis si cabe bueno, con esto de estar así. Eu creo que temos que poñer en valor o deporte, máis si cabe todavía do que xa o tiña antes da pandemia. Temos que seguir animando a deportistas para que, bueno, para que practiquen estean, como decía antes o meu compañeiro, un novo camiño, non? Bueno, eu estou super orgullosa de, despois de ser deportista, que me acolleran así e me queran tamén de entrenadora, me queran. E nada, creo que seguimos que temos que seguir sendo exemplo e animo a todos deportistas, entrenadores, directivos, todos os que estamos aquí representando o deporte da comarca para, bueno, para ter forza e ter valor a veces creatividade, ¿no? Como nos toca ahora nestes tempos, nos toca ahora pensar no novo deporte para que se siga practicando, vale? Non deixar ser conformistas e deixar de facer eventos e deixar de facer todo o que estamos acostumbrados a facer e temos que, bueno, anímovos a seguir traballando para eso, vale? Que, bueno, é a miña forma de facelo. Moitas gracias a todos. Pídolle agora que suban ao escenario a Pedro Costa, administrador de La Opinión, e Alfonso Hermida, director da área de deportes do Concello da Coruña, e tamén a Lis Franco, exxogadora do Carbo e xornalista. O que estamos a vivir neste 2020 marcounos a todos. O xurado da gala da Coruña e da súa comarca decidiu, por unha vez, sen que sirva de precedente, saltar as bases dos premios para esta mención especial. A momentos extraordinarios, medidas extraordinarias. E esa é a nosa forma de agradecerlles a todos os que cuidaron de nós e o siguen a facer, en especial aos deportistas. Esta é o noso vídeo homenaxe. Coidaron de nós. Vaya, vaya, se coidaron de nós. Están hoxe aquí connosco un deportista por cada unha destas profesións imprescindibles durante a pandemia. Por eso recibimos aquí neste escenario cun forte aplauso a Julia Cabanas, xogadora de hóckey a patins no Borbolla e enfermeira. A Iván Brea, corredor de trails de montaña e bombeiro. A José Souto, xogador de fútbol no Silva e policía. A Carlos Arévalo, subcampeón do mundo de piragüismo e militar. Pablo Montero, surfista e farmacéutico. E José Antonio Vázquez, atleta e voluntario de Protección Civil. Un forte aplauso para eles. Van recibir eses agasallos como mostra de agradecemento por esa laboura durante a pandemia e tamén vai a dirixirnos unhas palabras Julia Cabanas, xogadora de hóckey a patins no Borbolla. Palabras en nombre de todos y espero representarlos como debo. Gracias a La Opinión y gracias al Concello por este reconocimiento. Bueno, estoy muy nerviosa, lo siento. No me preparé nada porque soy más de improvisar y así vengo. Yo quiero dar sobre todo las gracias, y creo que hablo en nombre también de los homenajeados conmigo, sobre todo a nuestras familias y compañeros que nos han ayudado tanto, tantísimo durante la pandemia. Vivimos momentos muy difíciles y llegar a casa y a veces no tener con quién hablar porque tener que tener a tu familiar en otra habitación o en otra casa o, bueno, no poder tener contacto con gente ha sido muy duro. Entonces, que se nos lo reconozca, bueno, no sé, le quiero dar un aplauso a toda esa gente, a mi madre, a toda esa gente. Creo que también hablo por ellos. Por otro lado, ya que estoy aquí y represento a todos los sanitarios, quería decir que tenemos que luchar por conseguir una sanidad pública y de calidad 100% para que podamos salir de esta, para que no nos veamos otra vez en esta situación, para que haya más investigación y poder salir de esto lo más pronto posible. Por otro lado, ya como deportista, chica y de un deporte minoritario, me gustaría recordarle a todas las niñas de Coruña, de Galicia y a donde sea posible que llegue esto, que es posible compaginar el deporte y el trabajo en los estudios, que lo intenten, que sigan y que luchen por un deporte femenino y igualitario. Y hasta aquí mi discurso. Bueno, pois foron e son os nosos herois. Imos coa última tanda de premios. Para iso pedimos que suban ao escenario Inés Rey, alcaldesa da Coruña, e Carmen Merelas, directora de La Opinión. E tamén o padexeiro José Manuel Sánchez, gañador ao mellor deportista masculino na primeira edición desta gala. Imos co premio aos finalistas, neste caso, bueno, imos cos finalistas ao premio de mellor deportista promesa masculino de Coruña e a súa comarca no ano 2019. Son Unai Cereijo, o patinador foi por terceiro ano consecutivo campión de España e campión de Europa. Elian Numa. Elian Numa, o atleta, proclamouse campión de España sub-20 en 800 metros, baixo teito, subcampeón ao aire libre e participou no Campeonato de Europa da categoría. E completa esta tripleta de tanto futuro, Toni Ripoll, sexto no Mundial da clase 420, subcampeón de Europa e campeón absoluto da Copa de España. Sube o seu pai, Antonio Ripoll. E o gañador para este premio ao mellor deportista promesa da Coruña e a súa comarca en 2019 é Unai Cereijo. Hola, buenas tardes y mi discurso va a ser muy breve. Quería dar las gracias a La Opinión por nominarme y sobre todo a mi familia y a mis entrenadores por apoyarme. Muchas gracias. Imos agora coas finalistas, deste galardón de mellor deportista promesa feminina da Coruña á súa comarca en 2019. Primeira finalista, Irene Blanco, triple campioa do mundo sub-17 de halterofilia, triple subcampeona de Europa, triple campiona de España. Bateu 11 récords nacionais en 2019. Sube Francisco José García, presidente do Clube Halterofilia Coruña. Ruth Fuentefría, subcampeona de Europa sub-15 de halterofilia e campeona de España sub-15 sub-17. Sube María Hernández, compañeira de equipo. E tamén opta este premio Paula Otero, a mellor nadadora española da súa xeración. 4 ouros no Campeonato de España infantil. Campeona de España de longa distancia con récord nacional. Campeona de España de augas abertas, internacional coa selección española. Sube aquí ao escenario Andrea Otero, a irmá de Paula. E a gañadora, a mellor deportista promesa feminina de Coruña comarca neste 2019 que premiamos hoxe é Irene Blanco. Recolle o premio, como dicíamos, Francisco García, o presidente do Club Halterofilia Coruña, pero Irene, que non pode estar aquí hoxe porque está a preparar a Copa da Raíña, que se va a disputar precisamente na Coruña esta fin de semana, bueno, pois quixo estar en certo modo aquí hoxe connosco e mandou este vídeo. Hola, la verdad es que me hace mucha ilusión recibir este premio, ya que es muy importante que se valore el esfuerzo que hacemos a diario los deportistas para conseguir los logros que conseguimos. Y nada, quería agradecer a Ferenc Szabo, mi entrenador, a Matías Fernández, el seleccionador, y a mi familia por el apoyo que he recibido. Y nada, espero seguir así. Muchas gracias. Forte aplauso. Imos cos finalistas a mellor deportista con discapacidade da Coruña neste 2019 que estamos a premiar no día de hoxe. Os finalistas son Jacobo Garrido, campeón do mundo de 400 libres, falamos de natación, bateu no 2019 un récord do mundo e un récord de Europa. Sube a nai de Jacobo, Gema Brum. Iván Montero, campeón de España de contrarreloxo e subcampeón en ruta. O ciclista Iván Montero tamén nos acompaña hoxe nesta gala do deporte. E Alberto Seoane, campeón de España de tenis de mesa e que está nestes intres pois na carreira para poder estar neses segundos Xogos Paralímpicos para el que serán os de Tokio, no que estamos seguros que vai estar. Sube o seu pai, Fernando José Seoane. O gañador a mellor deportista con discapacidade é Jacobo Garrido. Recolle o premio a súa nai, Gema Brun. Jacobo non pode estar aquí hoxe porque Jacobo adestra no Centro de Alto Rendemento de San Cugat e competiu a pasada fin de semana en Castellón, onde se clasificou para os Xogos Paralímpicos de Tokio do vindeiro ano. Jacobo, un aplauso por esa clasificación. Jacobo tamén quixo enviar este vídeo. Buenas tardes. Lo primero, quería disculparme por no poder acudir a este acto presencialmente a recibir el premio, pero tuve competición este fin de semana en Castellón y voy a tener el siguiente, el Campeonato de España en Oviedo, entonces me es imposible acudir al acto. Luego, lo segundo, quería darle también la enhorabuena a los otros dos nominados de este premio. También me gustaría agradecer al jurado por elegirme a mí como el ganador 3 años consecutivos. Y también quería darle las gracias al Ayuntamiento de Coruña y a La Opinión por premiar a los deportistas coruñeses año tras año. Muchas gracias. Gracias. Moitas gracias. Bueno, pois Jacobo, que tamén é un dos que se adica a coleccionar premios co seu bo facer ano tras ano. Imos cos finalistas a mellor deportista masculino da Coruña e a súa comarca. Son Carlos Arévalo, subcampeón do mundo co K4 500 metros español, co que busca a clasificación para os Xogos Olímpicos de Tokio. Campeón de España de K1 200. Juan Fernández, unha promesa do surf que en 2019 foi campeón de España de ondas grandes. E Mauro Triana, subcampeón de España de 200 metros baixo teito con récord galego, bronce ao aire libre e internacional coa selección española. Pois outro dos premios difícil de dilucidar quen era quen tiña que levar o galardón, pero o gañador, a mellor deportista masculino da Coruña e a súa comarca en 2019 é Carlos Arévalo. Hola, muy buenas tardes a todos. En especial agradecer sobre todo al Ayuntamiento de La Coruña, La Opinión, la oportunidad que nos da como deportistas de estar aquí delante, pudiendo agradecer estos premios y compartirlos con todos. También dar la enhorabuena al resto a los compañeros y participantes y del resto de deportistas. Y bueno, yo como coruñés me siento muy orgulloso de poder estar aquí. También soy betancero, mi parte coruñés, o sea, un poquito de todo, pero bueno. El agradecimiento de poder estar en mi tierra recibiendo un premio y compartiéndolo con todos vosotros, pues es una sensación increíble. Y bueno, dar la enhorabuena a todos, las gracias por estar aquí y poco más puedo decir ya. Bueno, isto toca seu fin. Imos coas finalistas, a mellor deportista feminina de Coruña comarca no 2019. As finalistas son Julia Benedetti, bronce nos Xogos Mundiais, posto 18 do ranking mundial que lle daría a clasificación para os Xogos de Tokio, onde o skate vaise a estrear como disciplina olímpica. Sube o seu pai, Raúl Benedetti. Mónica Castelo e Paula Medín, campeonas de Liga co Crat, campeonas de Europa coa selección española, da que Paula é, ademais, unha das capitanas. Ambas están agora mesmo adestrando para o seu debut do Crat, que vai ser este domingo, volta á competición, sube no seu lugar Helen Roca, a súa adestradora. E María Sanjurjo, campeona do mundo coa selección española de hóckey a patins, cunha actuación decisiva na final, campeona da Raíña tamén co Telecable Gijón. A gañadora a mellor deportista feminina de Coruña e comarca no 2019 é María Sanjurjo. Bueno, en primer lugar, felicitar a mis compañeros de nominación, que estoy segura que se lo merecen igual que yo, por todos los logros que han conseguido y los que seguirán consiguiendo. Luego también decir que este premio para mí, yo creo que en este momento es un premio muy importante, porque es un momento un poco difícil para los deportistas, para la sociedad en general, y ayuda y motiva para poder seguir consiguiendo cosas y disfrutar de lo que más nos gusta. Y bueno, también la verdad que recibirlo en mi ciudad, donde me crié, donde empecé a jugar al hockey y practicar deporte, pues es un orgullo total. Agradecer mucho a los organizadores de este evento y a La Opinión por darnos esta visibilidad a los deportistas y al deporte femenino más en concreto, porque yo creo que lo necesitamos y que estos gestos de agradecimiento se valoren un montón, por lo menos por mi parte. Y dedicarle el premio a todos mis amigos, familia, entrenadores, compañeras de equipo y de selección y sobre todo a mi familia, que no puede estar aquí por el protocolo COVID, pero que son los que de verdad me están apoyando día a día y los que son capaces de decirme las cosas que hago bien, pero también las que hago mal, que son las que me ayudan a estar aquí y seguir cada día mejor. Así que muchas gracias y a ver si nos vemos pronto otras veces. Bueno, para ir rematando, vai tomar agora a palabra a alcaldesa da Coruña, Inés Rey. Moitas grazas, Fran. Moi boa tarde a todos e a todas. Antes de empezar, quería pedir desculpas por chegar uns minutos máis tarde, pero os deportistas ides moitas veces contra reloxos, alcaldes e alcaldesas tamén, e o día pois non dá para moito máis. En calquera caso, cheguei ás peticións variadas, non carta dos Reis Magos, pero sí bastantes peticións, pero tamén sei que os meus queridos compañeiros Alfonso e Mónica e Alfonso tomaron boa nota desas peticións. Así que non caen en saco roto. Quero parabenizar en primeiro lugar a todos os gañadores e gañadoras, os que levan trofeo, os que non, que son tamén merecedoras igualmente. E enviar un saúdo ao resto de asistentes, así como aos compañeiros e compañeiras de corporación que hoxe están aquí tamén. Por fortuna, vivimos nunha cidade en que o deporte é unha forma de vida. Desde pequenos somos deportistas, temos unha cultura deportiva de base sobre a que a nosa cidade se mantén viva e experta, e isto fai tamén que o nivel de exixencia nesta área sexa moi alto, porque son tantas as especialidades nas que os nosos e as nosas destacan que é complicado saber cales deben ser as prioridades. Acabamos de velo dende a halterofilia e o judo ata o hóckey, onde estamos arrasando, ou mesmo o rugby. Neste ano e medio que levamos no Concello, o deporte coruñés deunos momentos moi emocionantes. Estamos seguros de que, igual que despuntamos noutras especialidades, canto ao deportivo se refire, vannos ver volver, como di a canción. Ai, perdón, que me liei. Decía que, como o Dépor, somos e seremos sempre unha cidade con deportistas de primeira. Quero agradecerlle a La Opinión o gran labor que realiza todos os anos por valorar a traxectoria e o esforzo dos e das deportistas coruñeses. Nesta festa do deporte confírmase que a Coruña é un gran pabillón que contén moitas especialidades, que a Coruña se move e faino de distintos xeitos. Non todo vai ser fútbol, que dicía Arsenio, e é verdade. Esta gala dálles visibilidade a deportes non tan coñecidos e a nomes que non saen nas portadas dos xornais, mais son tamén referentes. E, sobre todo, tamén dalle visibilidade ao deporte feminino, que é fundamental tamén para a nosa acción de goberno. Somos conscientes da calidade dos que hoxe soben a recoller premio e do resto da comunidade que vive e ama o deporte na cidade, xa sexa en categorías profesionais, como afeccionadas e afeccionados, pequenos e maiores que non titubean e baixan a correr ou collen a bici. Canto a xente profesional, non deixo de estar impresionada ante os logros que se conseguen cada fin de semana. Do outro lado da cidade que se move e fai deporte, non hai máis que saír ao paseo e ver a cantidad de persoas que utilizan os novos carrís implementados ou baixan á area para a práctica de diferentes disciplinas. Falta unha parte importante desta estrutura como é a afección en estado puro, sen limitacións provocadas pola pandemia, pero sei que pronto volveremos ás bancadas con máis forza ca nunca porque practicamos e tamén gozamos moito vendo o deporte. Pero queremos que todos e todas sexan vistos e aplaudidos e por esta razón este tipo de eventos son tan necesarios. Debemos dar a coñecer a todas e todos estes heroes e heroínas que se adestran a diario e debemos fomentar a práctica deportiva que nos pon en órbita física e mentalmente. Mención especial tamén aos nosos heroes e heroínas do mundo do deporte, pero que tamén estiveron traballando na pandemia e que hoxe foron recoñecidos con ese premio especial COVID. Vou barrer un pouco para casa tamén porque había un policía, un bombeiro e un voluntario de protección civil, así que tamén o Concello aquí ten moito que ver. Desde o Concello temos claro que o deporte é e será sempre unha prioridade. Démoslle unha única concellería dende a que resolvemos proxectos atrancados ou mesmo que levaban moitos anos esperando, como ese complexo deportivo do Castrillón que botará a andar en poucos meses ou o campo de fútbol de Irís, pero tamén o facemos fomentando o deporte como coa concesión desas 65 bolsas ás nosas promesas. 5 delas axudaranlle ás súas persoas beneficiarias precisamente a prepararse para os Xogos Olímpicos de Tokio. Se aumentan as cuantías e se aumentan o número de bolsas porque o que queremos tamén é facer canteira. Nese propósito, este orzamento municipal para a área foi de 9,7 millóns de euros, do que 1,8 foron para rehabilitar instalacións deportivas na nosa cidade. Outra das reivindicacións que temos tamén é a mellora destas instalacións. Pola nosa parte, A Coruña non quedará atrás porque goza dunha excelente saúde deportiva e ímola soster. Permítanme que hoxe destaque entre todos a unha muller, Ángeles Barreiro, que foi a primeira olímpica coruñesa nos Xogos de Barcelona. Ela saíu dese berce de lanzadoras e lanzadores que meceu Raimundo Fernández para mandar o seu disco 60 metros e 54 centímetros máis aló do seu brazo. Terían que pasar 21 anos máis para que esta plusmarca se superase. Eles dous, tiña que ser así, recibiron hoxe o recoñecemento por tanto. Son un exemplo do que dicía antes, dos que non se ven pero están, que saen a parques, a praias, a se prepararen. Non hai excusas, o deporte lévaos e se superan todos os días. E cando un bota a vista atrás e suma todos os seus trofeos e campeonatos, dáse conta de que son máis grandes aínda por facelo na sombra, sen o aplauso que noutros deportes estaría asegurado. Mais todo o atletismo sabe de Raimundo e de Ángeles e das moitas Ángeles que manteñen vivo este deporte e todos os deportes que axitan e moven a Coruña. Grazas a todas e todos eles por facérmonos vibrar e contaxiármonos da vosa paixón. Parabéns aos galardonados e galardonadas, moita sorte a todos nas distintas competicións e, por suposto, vémonos o ano que vén. Moitas grazas. Bueno, pois quedou claro que non mentíamos ao comezo da gala cando falábamos do nivel que se iba a poñer aquí enriba deste escenario e ao longo de toda esta terceira gala do deporte da Coruña e da comarca puidemos ver como foron pasando deportistas que van ser olímpicos nos Xogos Olímpicos de Tokio, outros que están a loitar por iso, falamos de campeonatos do mundo, falamos de campeonatos de Europa. Por todo iso, un grazas xigantesco a adestradores, a deportistas, a directivos. Grazas por todo o que nos facedes sentir, grazas por todas as alegrías que nos destedes, en especial en momentos delicados como os que vivimos, e grazas, por suposto, por ese orgullo que nos facedes sentir cada vez que temos que falar dos vosos éxitos. Así que un forte aplauso para todos e todas vós. Pola miña banda nada máis, moitas gracias a La Opinión por deixarme formar parte de todo isto. E ata aquí a terceira gala do deporte da Coruña Comarca. Ímonos despedir cunha foto que xa é tradicional, a foto de familia dos gañadores. Ímoslle pedir que suban ata aquí, ata o escenario, para poder facer esa fotografía. E os demais, pois en serio que nunca se dixo isto con máis gañas, ata o ano que vén. Pedimos que abandonen a sala en orde, primeiro as filas que están máis atrás, logo as que están máis adiante, gardando a distancia de seguridade e sen quitar a máscara. E ogallá o vindeiro ano podamos volver a compartir todos sonrisos, sorrisos sen máscara. Moitas grazas.